Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntej no kuv thov ua tsaug rau tus phooj ywg uas koj tseem muab koj zaj neej neeg no tham tuaj rau kuv, es kom kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj no kuj yog ib zaj uas txaus tu siab thiab yog ib qho kev kawm uas zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tab tom yuav xaiv txij xaiv nkawm. Yog li ntawd cia kuv muab tham ua kuv tug li hauv qab no es kom peb ib tsoom mloog sawv daws los thiaj li yuav nkag siab. Nyob rau xyoo 2007 mus rau 2008 ntawd, kuv kuj tau ntsib kuv thawj thawj tug hluas nraug lub npe hu ua Laj Lim no. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam peb txom txom nyem, peb thiaj li tau mus ua Laj Lim lawv zog cog nplej. Ces thiaj li ua rau Laj Lim wb tau sib ntsib sib pom. Txij li hnub ntawd los ces Laj Lim kuj niaj zaus tuaj nrog kuv nyob tas li, thiab txhua txhua hnub vas xaum vas thiv, ces Laj Lim yeej tuaj ua kuv luag mus teb, mus de zaub npua los mus ua teb, thiaj li ua rau wb txoj kev hlub loj zuj zus tuaj, ib leeg pib tswg tsis taus ib leeg zuj zus, ua rau kuv zoo siab heev li. Kuv xav tsis txog hais tias ib tug ntxhais pluag pluag txom nyem li kuv no yuav tau hlub ib tug neeg uas zoo zoo li Laj Lim. Yog lub neej no kuv tau Laj Lim los ua kuv tus txiv, ntshe kuv yuav tsis ntshaw ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no ntxiv lawm, thiab kuv lub neej ntshe yuav sov siab heev li. Tiam sis cas zoo li kuv txoj kev npau suav thiab kuv txoj kev xav ntawd yuav luv ua luaj. Muaj ib hnub, Laj Lim hais kom kuv mus pab lawv ua hauj lwm, vim tias hnub ntawd yog lawv ua plig rau lawv ib tug muam. Hnub ntawd kuv kuj zoo siab, kuv thiaj li mus nrog Laj Lim lawv ua hauj lwm ib hnub, tab sis hnub ntawd kuv txaj muag heev li. Tsis hais tus hlob tus yau lossis tus me nyuam yaus yeej ntsia kuv tag li, tsis paub hais tias ntsia mus rau qhov zoo los yog qhov phem. Txij li hnub ntawd los, ces Laj Lim kuj tsis tshua tuaj nrog kuv nyob hmo ntuj heev lawm. Li peb plaub hmos ces Laj Lim mam li tuaj ib zaug xwb, thiab tuaj los Laj Lim ntsoov ntsoov thiab ntshaus ntshaus tag zog, ua rau kuv tsis kaj siab. Kuv thiaj li hais rau Laj Lim hais tias, Laj Lim, puas yog kuv ua dab tsi tsis haum koj siab es koj chim chim rau kuv los yog koj muaj mob qhov twg es koj thiaj li ntshaus ntshaus os? Laj Lim kuj hais rau kuv hais tias tsis muaj dab tsi, thiab Laj Lim tsis kam qhia kuv li. Ces twb tau ob peb hnub tom qab ntxiv, Laj Lim niam thiaj li tau tuaj rau tom peb lub tsev thiab hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, txij hnub no mus koj tsis txhob tham Laj Lim ntxiv lawm nawb. Txawm Laj Lim tuaj nrog koj nyob los koj tsis txhob nyob nawb. Koj puas paub hais tias kuv twb yuav coj Laj Lim mus yuav peb tus phauj tus ntxhais thiab? Tsis tag li ntawd los koj lub neej pluag tag npaum no, koj niam koj txiv nej txom nyem tag npaum no, koj yeej pab tsis tau Laj Lim li. Yog koj yuav Laj Lim ces Laj Lim lub neej ntshe yuav poob qab deb, yuav caum tsis cuag luag. Yog li ntawd kuv ua niam kuv xav hais tias tej nyuag kev hlub no yeej noj tsis tau, es kom neb kav tsij tso tseg, koj tsis txhob tham Laj Lim ntxiv lawm nawb. Ces hais li ntawd tag nrho xwb, ces Laj Lim niam thiaj li rov qab mus tsev lawm. Kuj ua rau kuv tsis pom qab yuav hais los twg tag nrho, kuv twb teb tsis tau ib los rau Laj Lim niam li, vim rau qhov hais tias peb lub neej yeej txom txom nyem li Laj Lim niam hais tiag. Thaum ntawd ua rau kuv yuav quaj los tsis zoo quaj, yuav ua zaj hmo ntawd Laj Lim tuaj nrog kuv nyob, kuv thiaj li hais rau Laj Lim hais tias, Laj Lim, kuv paub qhov tseeb lawm os, hais tias yog ua cas ob peb hmo no koj thiaj li tsis tuaj nrhiav kuv thiab yog ua cas koj ho ntshaus ntshaus. Kuv yeej paub zoo mas hais tias kuv txom txom nyem xwb, kuv hlub tsis tau koj niam lawm, kuv pab tsis tau nej. Kuv pab tsis tau kom koj tau ib lub neej zoo zoo. Yog li ntawd, koj kav tsij ua ib yam li koj niam hais nawb mog, es koj mus zaum no ces koj tsis txhob tuaj nrhiav kuv lawm os. Ces Laj Lis thiaj li hais rau kuv hais tias, txhob hais li ko mas, txawm kuv niam lawv yuav ua ntuj liab teb ntsuab los kuv yeej tsis ntshai li. Tsuav kuv muaj koj nyob ntawm kuv ib sab xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Ces Laj Lis wb thiaj li sib khawm thiab sib qawg quaj. Ces tau ob peb hnub tom qab ntxiv, Laj Lis niam thiaj li rov qab tuaj hais rau kuv niam hais tias, ua cas kuv twb hais rau koj tus ntxhais lawm es nws tsis mloog kuv hais li. Koj ua niam koj yuav tsum tau hais na. Koj tus ntxhais na ib tug ntawv loj luaj twm los twb tsis paub na, es yog tseem los yuav kuv tus tub thiab es yuav pab tau kuv dab tsi? Twb tsis npaum li peb ib tug qhev es uas tu tu peb lub tsev lawm thiab os. Yog kuv hais npaum li no tseem tsis nkag siab thiab ces tsis txhob tu siab rau kuv na. Laj Lis niam hais li ntawd tag ces thiaj li rov qab mus tsev lawm. Hnub ntawd kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, kav liam me ntxhais, peb txom txom nyem, koj tsis txhob tham Laj Lis lawm tsam ces luag yuav saib tsis taus peb os. Peb twb txom nyem txaus lawm los lawv tseem saib tsis taus peb thiab. Kav liam koj txhob tham Laj Lis lawm nawb mog. Es yog muaj tus zoo los kav tsij tham es tsis txhob tos Laj Lis os. Ces kuv quaj quaj thiab tsis paub yuav hais lo twg li. Ces tau tsis ntev tom qab Laj Lis niam thiab txiv lawv thiaj li coj Laj Lis mus saib lawv tus phauj tus ntxhais. Lawv tus phauj tus ntxhais kuj yog ib tug ntxhais uas loj siab zoo nkauj thiab yog ntxhais txawj ntxhais ntse, yog ntxhais kawm ntaub kawm ntawv. Ces txij thaum ntawd los Laj Lis kuj coj txawv txawv, Laj Lis kuj tsis rov qab tuaj saib kuv li qub, tuaj nrog kuv nyob li qub li lawm. Ces kuv kuj ntaus nqi tau hais tias tej zaum yog Laj Lis hloov siab lawm, tiam sis kuv kuj tsis tu siab, vim rau qhov hais tias yus lub neej txom txom nyem ces luag yeej ntshai yus, luag yeej tsis xav pub yus mus ti luag tej tub tej ntxhais. Thaum Laj Lis twb yuav mus yuav lawv tus phauj tus ntxhais tiag tiag lawm, Laj Lis mam li hais rau kuv hais tias, koj nyob no ces koj muaj tus zoo es koj kav tsij mus yuav nawb, koj tsis txhob tos kuv ntxiv lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug muaj kuv ib leeg tub xwb, tej zaum kuv yuav ua li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais, es ntshe kuv yuav ua ib siab mus yuav peb tus phauj tus ntxhais. Es yog koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij tham es koj tsis txhob tos kuv lawm nawb mog, tsam ces ho lig rau koj lub neej. Kuv kuj quaj quaj thiab hais rau Laj Lis hais tias, Laj Lis, kuv yeej hlub koj heev li os, tiam sis tim kuv txoj hmoo yug los txom nyem es kuv thiaj li tsis tau koj. Kuv yeej tsis tu siab rau yam uas koj xaiv. Thov kom koj tau ib lub neej zoo raws li koj niam thiab koj txiv lawv txoj kev ntshaw nawb mog. Kuv ces mam ua ib tug neeg nyob deb deb tom no ntsia koj lawm xwb os. Ces txij thaum ntawd los wb txoj kev hlub thiaj li tu ncua. Laj Lis los thiaj li mus yuav lawv tus phauj tus ntxhais los ua nws tus poj niam. Tiam sis tom qab Laj Lis mus yuav tau lawv tus phauj tus ntxhais los txog ces nws kuj tsis zoo li lub siab xav. Nws los txog ces nws nyaum nyaum thiab nws phem phem heev li. Nws ntiab kom Laj Lis niam thiab txiv nkawd mus nyob tim teb zov qaib zov npua zov nyuj. Nws yeej tsis pub los nyob hauv tsev li. Lawv hais ntau los nws hais tias, kuv li, kuv niam kuv txiv khwv txaus kuv noj kuv haus lawm as. Tsuas yog nej ntshaw ntshaw kuv es nej thiaj li ua zaj ua ntxeev kom tau kuv xwb. Yog nej xav noj xav haus ces nej ua nej xwb. Kuv ces kuv yeej tsis thov nej noj nej haus, kuv yeej muaj txaus lawm, kuv yeej tsis ntshaw nej ib tug. Yog nej xav muaj ces nej kav tsij mus khwv xwb. Thaum ntawd Laj Lim quaj quaj thiab hais rau nws hais tias kom txhob hais li ntawd, vim rau qhov hais tias lawv twb txheeb txheeb ze thiab. Ces nws thiaj li hais kom Laj Lim cia li ntiab Laj Lim niam thiab txiv mus nyob tom teb xwb. Yog Laj Lim tseem tsis ntiab thiab ces nws yeej tsis yuav Laj Lim li. Ces Laj Lim niam thiab txiv los hnov ces nkawd tu tu siab, nkawd thiaj li hais rau Laj Lim hais tias, Me tub ntxawg, kav liam os, yog nyab xav kom koj txiv wb mus nyob tim teb los wb mam li mus. Koj txiv wb ob niag laus lawm ces xyov wb nyob pes tsawg hnub ntxiv lawm xwb os. Ho nyab neb tseem hluas hluas tseem yuav ua lub neej mus ntev ntev es tsuav neb sib haum xeeb xwb ces koj txiv wb nyob qhov twg los yeej tau os. Es txhob txhawj koj txiv wb nawb mog. Hais li ntawd ces Laj Lim kuj tu tu siab. Ces Laj Lim thiaj li tsis xav nrog nws tus poj niam ua neej li. Ces txij thaum ntawd los Laj Lim mam li tig tuaj nrhiav kuv. Tiam sis hnub ntawd ces nws twb lig dhau rau wb txoj kev hlub, zoo yam tus dej uas twb ntws tsis tau nce toj. Thaum ntawd mas haj yam ua rau wb ob leeg mob siab heev. Thiab yam uas kuv hais tau rau Laj Lim, yam kuv muab tau rau Laj Lim ces tsuas yog hais lo lus txhawb lub dag lub zog thiab kom Laj Lim ua zoo rov qab mus hlub Laj Lim tus poj niam lawm xwb. Zaj no kuj tsuas los xaus li no xwb. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog hais tias hnub no koj twb tau ntsib tus neeg uas koj hlub thiab nws hlub hlub koj lawm, thov kom koj tuav nws txhais tes kom ruaj ruaj cia. Txawm nws yuav pluag thiab txom nyem los, yog hais tias nws hlub koj tiag tiag tawm hauv nws lub siab tuaj, thiab txaus siab ua txhua yam txhawm rau neb txoj kev hlub kom mus tau los yav tom ntej, tus no thiaj yog tus uas hlub koj tiag yuav nrog koj nyob mus ib txhis. Ho yog koj pheej xaiv tus neeg muaj nyiaj nplua nuj xwb, tej zaum thaum neb muaj nyiaj, neb txoj kev hlub yuav sib hlub yuav zoo, tiam sis yog thaum neb tsis muaj nyiaj lawm, nws yuav tso koj tseg, nws yuav tsis hlub koj. Thaum kawg no thov kom peb ib tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug ntau.